siap adiknya dulu. Ini deh, tuh. Lah, Bang, ayah juga mau. Mau kayak ginian, nyanyi sekali lagi. Ayo, udah. Ya, coba suaranya mana? Yuk. Gede abang pulang dari desa pulang kanan. Ayo tanya nih ya. Abang bawa apaan? Abang bawa bungkusan. Kesannya apa-apa? Beginian. Ayo mau lihat lagi, Bang, isinya, Bang. Tak aja lu lihat. Bukan dong, ayo lihat. Lu lihat pasti melotot. Nah, makanya udah nyanyi. Iya, aku coklat Oh, nih. ada. Bakal Itu buka. bukan buat kamu, Lah, buat adik yang parah, Bang. di sini. Bang, kan yang nyanyi, Bang. Eh. Ya tidur. Iya, mau nggak? Mau coklat juga? Alhamdulillah dikasih coklat langsung bangun, Bang. Mau coklat juga? Mau. Nyanyi sekali lagi. Bener ya? Ya penontonnya. Bang, Kalau mau nyanyi, Bang. ya. Masih bang, satu bang tuh kan. Mantap. Iya. Nungguin lu nyanyi. Ya udah nyanyi dulu deh, Bang, turutin biar dapat coklat. Iya, pokoknya abang punya banyak nih dari kota. Oke, abang mau pulang. Pokoknya gua nggak bisa bilang ya. Gua bawa hadiah buat lo. Ya udah, apa isinya, Bang? Abang bawa apaan? Abang bawa bungkusan. Bungkusannya apa-apa? Beginian, Apaan sih isinya, Bang? tak aja lu lihat. Buka dong, ayo lihat. Lu lihat pasti melotot. Ya udah, Bang. Mau? Ntar dulu, kasih dulu. Ayo mau, Bang. Tuh yang Ya ngantuk ya. ilah. Jangan jangan sekarang, belum beduk. Apa beduk ya? Nih, Bang, terus saya kapan nyanyi mulu capek. sekali lagi. Sekali lagi benar ya? Iya, Coklat benar. ya. Iya. Bang, sekali lagi, Bang. Banyak tuh. Abang pulang dari desa pulang kanan. Abang bawa apaan? Abang bawa bungkusan. Kesannya apa-apa? Beginian, Apaan sih isinya, Bang? tak aja lu lihat. Buka dong, ayo lihat. Lu lihat pasti Nah, melotot. udah kan, sekali lagi. Iya. Ayo dapet coklatnya gede. Kalau tadi mau kecil, ya. Lihat dulu Gede isinya. banget. Gede ya, buka ya. Lihat isinya. Iya dong, dibagi. Bagi-bagi. Oh, bagi dong. Oh, Bang Oni mau. Mau. Mau ya. Boleh kan tadi? Coklat Segede gini lagi, Bang ya, bakal sampai lebaran. gede banget coklatnya. Coba nih, ayo lihat dulu. Gede banget. Kan main. Pasti keren banget hadiahnya. Bagus kan hadiahnya kan? Pasti keren banget. Bang, bagus sih nggak masalah baunya habis ini. Bang. Eh penonton. Katanya tadi mau, tuh udah dikasih. Nah isinya bukan coklat, Bang. Apaan emang? Ah, Ya. bete, nggak mau. Eh, nggak mau. Ayo yang mulu dari tadi. Lu mah kagak ngargain laki, ini mahal tau. Gua gak ada sepatu bututnya, Bang. Udah, ayo pokoknya mau udah nggak mau lagi. Nggak Si mau. Oni aja udah lihat-lihat. Endorse kan itu endorse. Endorse. Endorse tapi bayar ya. Bang, nyanyi lagi sini. Lah kayak mulu, Bang. Mau nggak? Lah, saya dikasih sepatu butut. Eh, ya nyanyi. Kasih intronya dulu. Nggak mau nyanyi beneran. Yang ngambek kenapa sih? Ayo ngambek. Susah punya bini kayak begini dah. Ci, Udah ayo pulang dulu. Ya, Eh. Bang. Nah, Aduh, jangan pulang. gimana caranya tuh, Bang? Yang bacain doa nggak ada. Ya Allah, buset. Udah, abang dulu aja deh. Ayo mau nangis dulu di belakang. Dari ini cewek zaman sekarang gini deh, Bang. Gua nggak tega kalau seorang perempuan nangis sus. Kenapa emang? Di rumah gua perempuan nangis, gua cep cep Oh, cep lu cep cep-cep, gitu. ya. Ah. Cep cep cep. Ceritanya abang manggil aja gitu aja, nggak mau. Udah, Bang. Oh, oh, Udah, nggak mau, nggak mau. oh ini duit, kok, gocengan kok ada berapa banyak? 3 juta, 3 juta, mau nggak, Pok? Eh buset, ya beneran ngambek dia. Pusing. Ya udah deh, kita hibur lagi aja. Nanti gampang gua ngomong belakang. Ya, ini lagu buat teman-teman yang tinggal di Jakarta. Ya, judulnya Jakarta. Hajar, Bang. Jakarta. Mantap ternyata, Bang. Gimana, Bang Ani? Keren. Woi. Lolos ya.